first love now. Mildred now. How she a try, how she a gwaan so start? Mildred, all last name supposed to be mean wid it. Bwoy, I wonder if she have any other woman pon mi, star. Mi think she a cheat pon mi now. Mi wonder if she really a gi mi bun, star. She cyaan gi mi bun. Look how much bun and cheese mi gi her. Even milk mi bring come gi her. No, man. Yuh know seh mi a go spread out a rumor. She must have a man and a bun mi, man. Bloodclaat, bwoy. Mi haffi light dis a, star. Cyaan tek di pressure now. Yo, mi heart beat and mi love di gyal. Star. No, Mildred a move so, star. Hey, I wonder if mi can get a drone fi spy pon her and watch her. Hey, wonder if mi can get some. Hey, science man. I wonder if mi can work wid dat one deh. Mi nuh believe inna science still, no. Mi think mi a go go a church and pray. But nah, mi want something work faster than dat. Mildred, how yuh a treat mi so, God, Jah. Yo, mi haffi find Mildred back now. Mi haffi find a way fi be back inna her life now. One time she gi mi now, morning, noon and night. And even mi wake up inna, mi get a likkle dessert pon di side. But now, blouse and skirt, how we get inna her? No, man, a must some man else a do something weh mi nah do. I wonder what, Mildred. Mildred, yuh can done it now if yuh want.